San kano kwan di kwa di Banaway neda ken lagawa og ogbo parang bayanihan. Siya na san iyat may kasi no umi makibabasang ya makibabalonan no ipagawad di. Ang takutan da ko ilang kagani boy ta barong ya may bagak direk nak ya malay doon sa ken. Ang takot. Wala nga tabo di para unda kami isdi. Ilang takot ang kakakal ad ado sa di masisayip ya. Takot. Nak nak. Ay ilan yung anak kadua kay di balik. Sagarang bawang takwamit ka man ani ed. Ano ka lilingan ang day ngay bawang tak. Kontoni ang Chinese so. Tu lipstickan bagang mo'y nariklisan. Bayugan and dolphin, bayugan. O nando kay tapoy ay pagoy tawag ay matatag. Bakto panaw lagawagin. Adangiwat. Hindi pa. Ano sa kanta? Adangiwat. Sige, go. Adangiwat may sa tingepen na dogeng kulot di parmas na. Nabuyan din hanggang di na kaya't nga alam. Di na sa bangawan ng isna. Di naman ngar-ngar-ngaren, mul-mul-mul analain. Ang iliwat makaaw-awat. Ay, paano ako kasi dating bawasan? Ay, siguro ka aboy, mayat abo din ano ka si Aunen, ding kumpay at abo din i-apayaw daw dat ako, ilan yun di at doy ay binuyatan na dat ako si Smoke. Hindi ka maawanan si pag-asa ay pari, tagsyan at di man arom di. Ipapati no talaga ay din, aso nga adi ka adi mapaayon sa kanta, ako ilan din bala sa kanya. Uray no napinta-pintas no, kani di din ugali no, mapay adi, pagatay. Ito sansin malulungan da eh, baayan. Ah, wadad baayan, duy da, lan yun. Aday, adu day, babasang mabalin eh, manpili kayo sa babasang matlang si aruman yung siri. Eh, sagis at ako ba? Aw, adi mabalin. Manilakas ba to, tagayang at da, ipailak, eh, wadak sinak. Wop, ay, ganun. Hop, as, duy, day, nailan sa akin. Ilang man, Ismail kayo, tadi dan bungot. Ay, mari adi kang makanta ani gaman mi sanugan yo ay sana tanay kaman aduyan na dagsunod ilan yung nadamasan kami ya. Ta adi tansan yan natin sin babaro managan si matili di man. Thank you very much. Banaw! Hallelujah po! Manang Joyce, dakapin. Ha? Dakapin. Diyan, bagir. Ada tikik mo dita ka, ang kapin mo. Kapin. Manay. Dito nga agtali shit. Kabirdi dati ata. Maadayaw ay bisita. Welcome to you everybody. Dadama din nagsakit, inmalian di maitapi. Dali, dalilihan, dalilihan, dalilihan. Ang tako ay man kakatwa, data ko man asila. No ay kisaw di isa, kanan inayang sa. Dali, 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 dali. Tapusan lahat, ipainita ko. Ipupunan man negosyo, oy mamasiso. Dali, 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 dali. Hindi siya gusto, kapag ay alam. Og-ogbo ay kaugalian, say tadunan di mumuyan. Kali ay kabanulan, ay adin kalapuan. Ay, salidumay diway. Api awan banga nga props tayo? Banga? Wait. Awan banga tayo dito? Naman basot tante. Ay. May salang. Baso man ang. Pangikargaan mi lang dito hindi ko. DENR ibugaw man mula takos bata. Si panbiyagan danong ay kasapulan. Ay, salidumay diway. DENR ibugaw da man mula takos bata. Mangidawat si panbiyagan danong ay kasapulan. Ay, salidumay diway. Tres na. Kating tres. Galutan na. For your unwavering dedication and hard work.